Malawi Brief. Lawyer Kamangira anacheza naye pa Luntha TV pomwe walongosola tsatanetsatane wamene nkhani ya Amaris Hotel inayendera. Ine ndisayankhule zambiri, tiyeni tingokhale limodzi. Iyi programu ya Luntha Exclusive pompano pa Luntha Television ndi nthawi yomwe timakubweretserani anthu osiyanasiyana amene amakhalanso akukamba nkhani zomwe zikukhudza Amalawi eni ake. Masiku apitawa kapena kuti miyezi yapitawa panatumphuka nkhani yokhudza hotel ya Amaris mu mzinda wa Blantyre. Pali njonda ina yomwe ili ku UK yomwe inabwera poyera ndikubweretsa kuti iyayi kugulitsidwa kwa hotel imeneyi panalibe chilungamo kwenikweni, pachitika zinthu zakatangale. Mkulu ameneyu ndi amene tikhale tikucheza naye mu programu ya lero, programu ya Luntha Exclusive. Ameneyu ndi Alexius Kamangira, tikhala naye live. Koma ndinene pano kunena kuti maganizo amene aperekedwe mu programu imene ya Luntha Exclusive ndi maganizo ochokera kwa Alexius Kamangira. Muli bwanji? Ifeso tili bwino kunjako kuli bwanji? Ife tili ku Malawi kunotu. Kuno kwa bwino kodi kuzizira maso basi ndithu kumango yankula chizungu kumaka kamusira kuyankula chizungu nde zofuna ndithu koma takhachitani. Chabwino ndakulandirani mu programu imeneyi, programu ya Luntha Exclusive yomwe tikufuna tikambirane nkhani ziwiri zitatu, koma nkhani yayikulu ndi imene inu munayibweretsa poyera yokhudza kugulitsidwa kwa hotel ya Amaris. Sitakozeka kuti ticheze pano. Takonzeka ndithu, takonzeka kuchilonga sikuka kutero. Chifukwa ndikudziwa kuti Amalawi ambiri panopa mwafikapo kuti aliyense akuyankhula za inu. Palibe amene anganene kuti Alexius Kamangira sakumudziwa kufikira tsiku la lero. Komabe to have a clear picture chifukwaso mmasamba anchezo mumachitikaso manong'onong'o ena. Mwina give us a clear picture of kuti Alexius Kamangira ndi ndani. Ine ndi Alexius Emmanuel Silombera Kamangira. Ndine mwana wa Charity and Dickson Kamangira. My younger was a housewife ish, and anali mai wa pakhomo. Bambo anga anali aphunzitsi, koma bambo anga anamwalira ndili mwana, ndili baby when I was a baby. Kamangira. Ndili chama 5 years 6 years. Mai anga anakumana ndi bambo a Mota, Thomas Mota, Mr. Mota. Amene anali msilikali wa Malawi Army. Ndipo anakwatirana, monga mukudziwa kuti ndine Mkatolika, anakwatirana church cha Cathedral ku Mangochi. Chifukwa kumeneku ndi kumene gogo anga Maximus and Christina Silombera ku Izombe atamanga ukwati wawo, atamanga banja lawo, anatenga ana awo kukakhala ku Mangochi. Komano iwo anachokera abambo agogo Maximus anachokera ku Nankhwali ku Monkey Bay komwe uko kwa Kasankha. Ndipo amayi a Christina ku Izombe Silombera ndakuna mikango. Ukamapita kwa Jali apo opposite Chigawa, General Chigawa, ife ndi next. So amene amaziwa history ya Malawi, Madison Silombera amene ali agogo anga ine should not be a news. Si dzina la chilendo, ndi munthu amene anathandizira dziko la Malawi kuti lipeze ufulu. Anali bodyguard wa Chipembere, ndi amene anatusa Chipembere kuti akunthawisa kwa Kamuzu. Koma atanthawisa Kamuzu iyo chanabwerera Malawi. He came back. That's how brave Madison was. Komano mwina mbiri ya Madison simakambidwa, Madison Silombera. Ineyo ngati Alexius Kamangira ndakulira ku Zomba, amene ndanena kuti bambo anga anali msilikali ku B Company ku Zomba Kobe Barracks. So nali mwana wa Mwami ndithu timakaonera shooting range ya asilikali and all that. That's how I grew up. Tumeti makasewera. Ndakuliranso ku Mangochi chifukwa gogo anga. So unfortunately Thomas Mota also died later in life, and at a certain stage I had to stay kukakhala ndi agogo anga. Koma kukhala ndi agogo anga
kunaliso ndi zake zimene zinachitika zimene mwina zinandibweretsa pafupi ndi mpingo chifukwa gogo anga pamene anamanga kumangochi ndi mtawuni mwenimweni tili pafupi, we are 5 minutes away from the cathedral, tili close to everything, so ndimapita ku church every day. So I think moyo umenewo ndi umene unandipanga modi kumamva mawu a Mulungu every day. And ansembe so they amandipanga observe fani mathandizira misa, ndiye muganize mwana unena kuti wachichepere koma kugwirizira misa every day. I think anthu zimapasa chidwi. So within that life I was identified by Father Msuri, late Msuri, who then said we are kupita ku seminary, and he pushed me kuti ndikapange napita ku Holy Cross. So my first formation center inali ku Holy Cross standard 7 standard 8 imene Father Alfred Chikabwereza anali amene anali elect athu amene anatipanga modi. Kenako napita ku St. Paul's Apostle Seminary imene nakhala ku 4 years. Kumene kunde kuli zambiri zomwe ndingakambe koma mwina nthawi itha singatilole, komano ndinamaliza ndithu mpaka na form 4. Koma nditamaliza form 4 formation center, so ku St. Paul's my spiritual director amene amayang'ana za moyo wanga wauzimu anali Father Friday who recently died unfortunately, but Father Friday anali munthu amene who amandiziwa spirituality yanga ndi amene anandithandiza like that. And ndachoka ndimafuna munthu nekhala wansembe, as you can see, chifukwa kuti ndakulira mu mpingo ndithu, and imene anandipangira exposed mai anga aphunziraso school ya Katolika, so we too close to the church kuti panaliso china chake chimene chimapanga mwana amapanga aspire chimene chakhala ali nacho close to. So it was kuti chimene maziwa ineyo dolo anali wansembe ndamene anali dolo. And when you look at the Catholic Church and Mangochi Diocese, ansembe aku Mangochi Diocese under late Alessandro Assolari anali ansembe onjoya kwambiri, anali kuti amagulira akangopanga akangozozera amagulira galimoto Nissan Kadengu kacha, you know. So Kadengu was a brilliant guy, even if it might banga inspire with the next zakhe wansembe azandigulira Kadengu. That car, it's galimoto jana yo dura nazindigalita kuti galimoto jene yo dura kwambiri for the is durable imalimba kwambiri and all that. But it's what builds a human being, kuti zinthu zimene umakhala exposed zimene zimakupanga modi sumazindikira kuti zikutipanga influence koma umakhala. Kenako I failed to go to Pasidavo and St. John's. I went to Chancellor College where I studied my law degree, and after that ndinapeza kuti nachitaso mwayi ndapanga practice pang'ono law, napita ku Ireland kukapanga masters on access to justice for people with disabilities, and then panopanso kupangaso maphunziro so munthu ndine lawyer komano lawyer amene ali ndi I think ukadaulo wa za maufulu a anthu. Alright, so speaking of mene transition yako kuchoka ku khumbo lako lokuti utsakhale wansembe ndi kukapanga maphunziro kukapanga law, what really happened? What motivated you? What drew you closer to that? Komano unena zonena unena kuti panali zinthu zitatu zimene mapanga aspire without knowing it, kapena kuti without kuchita kuzika kuti ndikakhala kuti sindipanga izi ndikuti basi moyo wanga suyenda. Ayi, ndinali munthu wapaize kuti sinimazipasa pressure all my life sinazipasipo pressure, chifukwa nthawi zina mwina anthu sizimayenda chifukwa kuti timazipangira malire kwambiri. Ndikapanda kupanga ichi ndikuti basi pamene ndinakanika kupanga wansembe, kukhala wansembe, kupitiriza maphunziro a usembe, mwina ndinakakhala wina ndinakakhala kuti basi ndikuti ine am useless, ndakanika zimene ndimafuna. But I had 3 things zimene ndimazipanga aspire, which I thought ndi ma profession amene ali the noblest, amene ali very noble. So ndimafuna kukhala wansembe, number 1. Number 2 chimene chimabwera mwina adokotala kukhala wachipatala. Chachitatu lawyer anali last option, and ndinachi chimene chimabwera. Now ukamwakaona osewa, it's about helping. Anthu osewa amakhala kuyang'ana, samayang'ana za iwo, amayina kuyang'ana za ena. They have to look at the other person. So maybe my life in the church, Peter Mass every day, listening to the word of God, modified to me the drive for justice without me knowing it. Komano pangono. Maso
when I was young, when I was ndili mwana, ndinaenderapo injustice where mayanga ndi bambo anga adapeza kuti bambo anga atisiya, sizinaende bwinobwino maziwa nthawi imeneja, mabwera ndithu ankolo akuti samakhala kuti auchimuna onse koma makhala wina wake dolo wina wake amanena kuti mwana amene nali andekha amakazilinga katundu kakutani. So we experienced that, and that's why ndala itanyada amatero ndala itanyada when bambo atamwalira tinakakhala kwa agogo chifukwa kuti tinalibe kuthekera kuti tinakakhala patokha ndi masteni. So zimene zizaso zinandionesa injustice, but agogo anga Christina Silombera kuizombe anali mzimayiso amene anali utakataka kumangochi anka yenda m'midzi andawaga women against AIDS, andi kumangochi AIDS inali yochuluka kwambiri chifukwa cha mmene lifestyle inali, chifukwa cha nyanja, asozi zosiyanasiyana. So amasamalira anthu odwa. Sorry? So kumachulukiranso anthu opita ku Joni ndamene anthu opita ku Joni imene ku South Africa so kunalinso kuti inalinso pa level inaso nthenda imeneyi muliro umenewo. So at that time kumaonanso agogo anga kupanga chifukwa anthu amasalidwa, stigma was high at that time. So kumaona agogo anga I didn't know koma it was modifying me, zimandipanga mute, zinandisintha komanso kuona mmene zimakhalira kumalawi ukakhala munthu nyumba mwako ukangotuluka nyumba mwako ngati nyumba yako ilibe mpanda, kapena ukangotuluka mpanda wako ngati nyumba yako ili mpanda, umaona umphawi uli very very, it's in our face. Umaona umphawi, anthu anjala, anthu osasamba, osati kusasamba ifa sakufuna koma it's the last thing they can think of. Chimene akuganiza iwo ndi tidya chani. As I'm speaking this morning pale anthu amabanja ambiri amene sakuziwa kuti adya chani hotel. So umphawi umenewo I think it modified me into becoming a lawyer, and when I went to law school to do law, cholinga changa chinachothandiza anthu, and I said it, anthu amene akundiziwa I've been very consistent in life. If there's something that I've been is consistency, and if I've been wrong, it's at least I've been consistent. Ndakhala munthu amene ndili okhazikika pa chinthu chimene ndimachikhulupirira, ndipo ndikamapanga zinthu ndimapanga ndi mtima wanga wonse. Ngati ndikulakwisa ndimalakwisa ndi mtima wanga wonse, ndipo ngati ndikulondola ndimalondola ndi mtima wanga wonse. Alright, so tibwere ku nkhani yomwe inuyo munayitumphula yomwe ku mtundu wa Malawi inali kuti Amalawi sakuyitsalira bwinobwino kugulitsidwa kwa malo ofikira alendo a ambulance mu mzinda wa Blantyre. Inuyo ndamene nkhani imeneyi munayibweretsa poyera, mwina mungotitengako mbuyo pang'ono kuti kodi mufike ponena kuti mwayibweretsa poyera kuyitumphula kapena kudzutsa zogona, nkhani imeneyi zinachitika ndi chani? So monga mukuziwa inu, monga inu atola nkhani amene mwina oweruza olengeza nkhani zosiyanasiyana, kuyambira 2024 ndakhala ndikuyankhulapo za katangale wa kumabwalo oweruza milandu komanso anthu amene amagwira ntchito za malamulo ngati maloya. Nkhondo imeneyi yakhala ili deep, ikuchitika ndithu yoopsa, even pamene anthu aona ngati kuti akamangira wakhala chete, wadya banzi, ampasa ndalama, akamangira panali anthu amafalisa zambiri akamangira waphedwa. There were so many things that were coming in. Anthu nthawi maona ngati kuti basi koma nkhondo imakhalanso yoopsa kwambiri pamene ndakhala chete, and imakhala more dangerous when I'm silent, when I'm not active. For this anthu samasatira kuti kodi munthu yakuyenda bwanji and all that. Chifukwa cha nkhondo imeneyi yayikulu komanso imeneyi, so nkhondo imeneyi a lot of Malawians relate to it. Aliyense Malawi ali ndi china chake chimene amayankhula zokhuza kusowa kwa chilungamo m'mabwalo. Amalawi ambiri zowakhuza either iwo zinaonekera olo mwana wawo olo m'bale wawo olo nzawo wanzawo. So palibe amene nkhani ya kusowa kwa chilungamo kwa mabwalo amene sikumukhuza, aliyense ikumukhuza. So that's what inspired people. So in the end mene timayamba mwina anthu amangona ngati akupenga ameneyo, it's just one of those. So kumalawi timayamba nkhani koma nkhani ija imatha after a week, timayamba kumabwera scandal ina komano. I think the system, the cartel. So we have
zigawenga zimene zimavala masuti majekete zimene zimameta ndevu sizimaoneka ngati imene ndikuoneka ine ndizi ndevu chonchi amameta every morning amayesesa kuti amete aoneke ndithu kuti smart so they cover their uchigawenga wawo ndi mmene akuonekera and anthu amenewo they fight a huge battle like they fight and all that chimene mafuna kunena nchonena kuti amakhulupirira kunena kuti tingopanga nthawi yochepa kena kutitopa and chifukwa ndikupanga skulu amaonanso kuti iyi skulu ya PHTC yachibwana ndi chintchito chachikulu ndi chintchito it's huge anthu amene anapangapo research ya maphunziro amene ndikupanga ine aukadaulo siza chibwana you don't even have time to be on social media so they see so kuti uyuyu sangapitirize zita koma una kuti zikupitirira so over time ndapanga build chikhulupiriro anthu amandikhulupirira and that's my strength that is my strength that is the only strength that I have and anthu amandipasa information ndi information yopsa kwambiri ndi information yonena kuti ndimalephera kugona nthawi zina zake chifukwa kuti it's huge you wonder kuti pena umatha kuzipanga blame ndaziwiranji zimenezi chifukwa kuti umaona anthu akulemekezedwa akupembedzedwa anthu opsa kwambiri anthu kuti akupanga zinthu zoyipa koma even in the church you know akupembedzedwa I know a lot of things that the hidden things that people are hiding so my point is information ya Amaryllis Hotel ndinayo kuzera mu ntchito yomweyi kuti anthu anamuzati ase palizi and all that so I'd been observing what Malawi Law Society was doing zimene Malawi Society imapanga observe zimene office of the Attorney General imapanga observe zimene bungwe lothana ndi katangale Malawi zimapanga and the time imene mazayankhula ndinali so naneso of course ndatumisidwa kuti sindimayembekeza kuti bidiru ija ipanga choncho ndinazayankhula zokhuza kunena kuti ndalama zaperekedwa finance mapanga for koma ndinali kuti alesana yasakuziwa kuti ndalama zaperekedwa if they knew kuti ndalama zaperekedwa it was me who posted and I had getting information from the inside so kumalawi kuli anthu abwino kuli anthu amene amapanga corruption anthu akatangale komanso the majority of us ndi anthu abwino ndipo ndi anthu onena kuti katangale amatinyasa koma I think chimene chimavuta ndiona kuti tithana naye bwanji ndi pa nthawi inoyo tapeza njira a way of dealing with it and all that and it is pangabe develop over time because manjira zimabwera mukaziyesa you test them you can do it in theory kuchipanga kuti mwina then when you use it you then go back on the drawing table kuti kodi zitapanga izinaenda bwanji so that's really how I came out to the realization kuti boma lalipira ndalama zokwanira 128.7 billion Malawi kwacha ndalama zimene zizi $, ndi almost parenti yogwira bwinobwino ndi value ya kwacha ndi $75 million. This is too much money for any country and mukakhala munthu onena kuti munakhalapo ndi azungu ndi anthu amene amapanga value ndalama even 50 cent amayiwerengera $75 million for Amaryllis Hotel is insane ndi zinthu zoopsa kwambiri kuti anthu angati usendalama zimene zozo kumalipira Amaryllis Hotel ye wakhala ukunena kuti ayi anthu amenewa ndikuwadziwa anthu amenewa ndiwatchula mayina anthu amenewa pena anthu akumaona ngati kuti mwina ukungonena koma sikufuna kubwera poyera ndikutchula anthu amene they are really involved into this choyambirira chomwe mungaziwe nchonena kuti advocacy for kapena kuti yani kumenya nkhondo yothana ndi katangale imene ndimapangira ineyo imakhala ndi kapangidwe kake sumangopanga ayi so chilichonse chimene ndimayika pa Facebook chimene chili calculated Facebook page imene page yanga ya personal inayamba ngati personal in 2018 sikalikali mu December 2018 pa Facebook ngamene ndabwera sinabwere kalikali komano over time Facebook page ija siya inenso ayi chifukwa pabwera anthu ambirimbiri so it becomes to it the topics that will help the country so yasanduka kapena chida tothandizira kuthana ndi katangale mu Malawi
nde chine simene mapanga post even ndikamasipanga zoselewula pamakhala hidden message in those things. So ineyo anthu amene apanga deal kapena kuti imene anthu amene anali responsible for kubesa ndalama za amalawi kuba chifukwa nthawi zina tikamana kuti katangale tikamana kuti ziphuphu zimakhala ngati kuti zikukongolesa zinthu zonyasa. Ulene ndi kuba kwa chigananga kuba mwanseri. Actually the interpretation chichewa nthawi zina zake interpretation yathu imakhala yolakwika chifukwa kuti imazambaisa. Komano corruption, the real definition of corruption ndi kuba mwanseri. Amene amene akutanthauza amene akunena kuti kuba mwanseri osati katangale kapena kuti ziphuphu. Kuba mwanseri, the real word is kuba mwanseri. So anthu amene akubera amalawi mwanseri kuzera mukugula kwa amalelisi ndikuwaziwa. Oyambirira amene ali patsogolo kuthamanga ndi Collins Maglas. Mr. Collins Maglas, and you know Mr. Collins Maglas akuyankha milandu yokuba kumera. Si wachilendo ndi chigawenga chaka ndikabwerebwere. So we usually discuss akabwerebwere in relation to anthu amene anamangidwa apo. Koma lero kabwerebwere ndi anthu amene system simamanga imangwasiya mapanga zawo. Ena nda Frank Farouk Mbeta amene ala Attorney General. Frank Farouk Mbeta mbiri yawo ya kuba ndi yakalekale ndipo pali zambirimbiri zimene apanga. Ena nda Chisale amene ali Minister of Homeland, a Deputy Minister. Ena nda Gangata. Gangata ndi chigawenga in terms of anthu amene amaziwa kulilongwe. Ndizodabwisa kunena kuti president anasankha kukhala minister. Ena nda Mwanamveka. Ndalama ngati zimene zozo 128.7 billion sizingasunthe ku minister of justice, minister of finance osaziwa. So Mwanamveka ali mkulumu. Ena nda Chiza Nyilongo amene ali mkulu wa board ya press trust. I mean not press trust, apologies, but pension trust fund. Amene ali chairman wa board imene. So these are the top 6. Pali anthu ena also amene ali involved. Koma tikukamba bwanji za Malawiwa adindo ndosiyana osakamba za Anyage Amelis. Anyage Amelis ndoyambirira amene ali sowa kwa abera Malawi. Amene amayang'anira Anyage a bank imene amene amachedwa Yusuf Investment Limited. Komanso kuli amwenye. Komanso anthu osiyana amene athandizira kuti zimene zichitike. Achina Karim amene Akai Motors amene amayenda ngati kuti akugulisa akukonza magalimoto akupanga charity osiyana koma ntchito yawo ndi kuti akuba misonkho ya Malawi kumayitulusa ku dziko lino kuti anthu azikagawana kapena azigula manyumba m'mayiko ngati ku UK kuno ndi m'madera osiyana. Alright, so ukhala ngati kuti ukamachula mayina like that, you are a whistleblower now. Everybody know you as munthu amene kumabwera poyera pa social media kuvumbulutsa nkhani ngati zimenezi. Palibe mantha ena ake amene akumakufika kuti ukhala ngati kuti ndaponda posayenera kuponda. No, kuti ndibwere pano nene kunena kuti palibe mantha ndi kuti ndizinyenga chabe komanso ndikunamizani. Mantha alipo. Komano my drive to pursue justice is stronger than the fear that I have. Chidi changa chofufuza chofuna kuti chilungamo chichitike ndichochuluka kuposa mantha amene ndili nawo. So chidi changacho chimapanga overpower mantha amene ndili nawo. Mantha amakhalapo ndi ama threat kuyambira 2024 ndawopsezedwa. Anthu amaphedwa ku Malawi ndi zinthu zazi. Si zinthu zazikulu ngati zizi zimene zikuchitikazi. Anthu amaphedwa ndi zinthu zazi ku Malawi, zinthu zosaziwika bwino. But in terms of fighting against corruption, ndizopsa kwambiri for even adindo eni akewo. Adindo tuonera kuti asankhidwa kuti atete abo ali mboma momwemo akamalimbana ndi Katangale atasankhidwa. Martha Chizuma mwachisanzo anamangidwa ndi asilikali 20 ndi mifuti. They were trying to intimidate her, but also we might not know, never know. They wanted to kill her. Amafuna kumupha Martha uja. Koma panali anthu ena amene anatetezera ngati Madonna partners and all that. Anja unju anaphedwa paka na pano nkhani yawo simayenda bwinobwino koma tikuwaziwa anthu amene anapha Anja unju. Chigawenga chimene chinapha Anja unju chimene chinapanga organize tikuchiziwa, and DPP is a better chipani chimene chingafotokoze bwinobwino.
pali anthu ambiri achasowa anali student kupole anaphedwa, ndipo panali commission of inquiry imene inafufuza zonse ndikupeza kuti anaphedwadi zinayenda chonchi, kutchula even mayina anthu osiyanasiyana, amasangwe anatchulidwa, koma mpaka na pano is still a public figure, is still anthu oti amapeza kuti ali mapodium kumayankhula za zipani zosiyanasiyana, achipani cha UTM kajanja. My point is fear yanga is real, mantha anga ndipo alipo ndithu, ndipo sanate all continuously, and the more I speak, the more I break out, the more enemies I create, because anthu aja alipo ambiri. Komano chidwi changa chosakasaka chilungamo ndi champhamvu kuposa mantha anga. Chimene chimandigwesa ulesi, chimene chimandifowola kwambiri, kapena chimene chimandiswa mtima kwambiri, ndichonena kuti ineyo ndinasankha kugwira ntchito iyi yoopsa, koma mwana wanga sizikumukhuza ndipo sanasankhe, koma ndinamuyika pa chiopsezo chachikulu. Mayi yanga ndinayika pa chiopsezo chachikulu, koma iwo sizikuwakhuza, sanasankhe. I made a choice. This is my mission. Ndi purpose yanga imene ndimamvesa kuti Mulungu anandisankha kuti ndipange izi, from my understanding. Koma mayi yanga sizikuwakhuza, koma ali pa chiopsezo. Mayi amwana wanga mayi ake amwana wanga ali pa chiopsezo chifukwa cha ntchito imene ndikugwira ineyo. So zimenezo actually ndi zimene zimandiopsa kwambiri kuposaso kuopsa kutaya moyo wa ine. Alright, now komiti ya nyumba ya malamulo, imodzi mwa makomiti ya nyumba ya malamulo motsogozedwa ndi chair Baba Stephen Malondera, akhala akukumana ndi anthu amene akukhudzidwa mu kugulitsidwa kwa hotela imeneyi. So far, are you satisfied ndi njira yomwe komiti yatenga komanso ndi zotsatira zomwe zikumatuluka akayitanitsidwa anthu amene? Choyambirira nchonena kunena kuti muzikunena kuti ziphuphu, kuba kwa nseri katangale, kuba kwa uchigananga kumene kuku, pali anthu amene amazithandizira kuti zichitike. Andikagulu ka anthu amene kamathandizira kunena kuti zimene zichitike ndi andale, andakuziwaso andale yake, including amene ali mu komiti imene tikunena kuti ikutimenyera ufulu ndipo kuyankhula. So far ndizofunikira kuti ndimene ndikuyankhamo tizikhala ndi open eye, tikuyenera tisegule maso. Kuba komwe kumachitika ngati kumene kwachitika kwa Amelis Hotel sikoyamba ayi, kulisegereke hotel, kuli zambiri mbiri kuti tizifufuze zimene amapanga chonchi, amatikusira ndalama. Chinthu choyenera kugula 5 kwacha amachigula 200,000. Chinthu choyenera kugula 5 kwacha, tomato yemwe yoyenera kugula 5 kwacha amamugula 200,000. They do that. Kuti chimene ndikufuna kunena nchani? So far I've been surprised, ndatutumisika ndi chidwi komanso zinthu mmene zikuyendera. Committee kudos tiyipasi, tiwombere manja ndipo tiyipempherere, ndipo tipase support yonse. Komanso pali zambiri zimene zachitika kuti committee jaifike pamene pajapo. Ineyo ndikuwuza kuti mazuwa zambiri, pali zambiri, ndipo pali pressure imene tapereka, ndipo pali pressure imene tikuyenera kuti tikhalebe maso ali open. Ndalama ndithu zasintha manja, ndipo ndalama zabwezedwa, ndalama zikubwerabe. Pali zambiri zimene zachitika kuti pakali panopa sindingayime pabwalo ndikuwuza ndi chachitika nchakuti zipanga compromise process imene ikuchitika. So we need to allow that process to proceed. Koma kusogolo muzaziwa zenizeni. Chifukwa chimene ndikufuna kunena ichi nchonena kunena kuti ngati Amalawi tikuyenera tisegule maso kuti tisayisiye komiti ija kuti ipange. Komiti ija sikupanga zimene zifaa ikufuna, ikupanga zimene zifaa kuti Amalawi atopa. Chifukwa choti you are late and you're saying enough is enough. This singachitike. How are we allowing this? The moment anthu mwadzuka ngati nzika ndikunena kuti izi zatha, palibe wandale amene angakukusiseni, palibe wandale amene angati mfwimfwimi, because wandale they survive there. Ali pamene pajapo ndi mphamvu zobwereka, mphamvu zimene tinapasa ifeyo anthu. And nthawi imene taona kuti anthu wasaka kugwira ntchito imene ifeyo tinalembera ntchito kutengera ndi malamulo section 12, the power to govern, the authority to be in a public office imachokera mwa ifeyo.
So my point is, many you know that amamvetsa ngakhale ife nthawi zambiri we don't demand what belongs to us. So well done, Baba Mulondera and your entire team. But you know better, and you know they also kuyangana kuti Tony Jeno zienda bwanji. Kukamada mazuro uno zikhala tikuziwa kuti zaenda bwanji, koma tikuyenera tisegule maso chifukwa palibe chimene akupanga anthu aja choti akufuna. Most of them, of course, there are other people. I mean, mjama amene ali kuti za kuba kwansiku kuma kuisa ndipo anatani kodi anatopa nazo nawo sakufuna kutani kutopa kumaso andali they want to ride on the wave andali ndantochenjera kuti panobalisa kukamba izi, they want to be the heroes now. So they have been moved by the situation. They are grabbing the opportunity to be, and it's okay. If people want to shine, it's okay. People should shine for the right reasons. And unganafuna awale ndipo apambane kapena kuti atamike asitamika pa zimene zimene ifana thama atamika tu pakuba ndizi kapena ndizi ndizokuba ife tikuyenera kunena kuti tapase support anthu amene ajawo chimene tikufunika tapase support ku zinthu zikamatuka samangoti iyi zinachitika choncho iyi anamba choncho anthu anayankha foni pa email kuti ku email so kumachuka foni samangokhala choncho koma tizilusa tizikwiya tizipsya mtima ndikunena kuti izizi mangani ako by now ine I expect kuti anthu amene akhala amangidwa koma chifukwa kuti anthu sakumangidwa panopa ndikakacha komweka timangokhala anthu oti apamwamba kungoyang'ana zinthu zapamwamba. By now timayenera kunena kuti mabanki ena ake a Reserve Bank of Malawi akhale kuti akuwafunsa mafunso kuti izi mapanga bwanji, izi zimayenda bwanji, izi potere apa zapotere. Then mukandifunsa funso limenelo, it's a mixed bag. It's a call for us to be open kuti maso athu akhale otsegula tisagone. Now, inquiry yamba unadzalemba pa tsamba lako la mchezo kuwawunikiranso chair Baba. Nayenso Baba anayankha kunena kuti ndi wokonzeka kugwira nawe ntchito mu ntchito imeneyi yolimbana kapena kuti yofuna kudziwa chenicheni, getting to the root of what happened kuti hotelayo igulitsidwe. Now apapaso wanena kuti anthu akamamva zinthu zija adzikwiya adzipereka support. Iweyo support yomwe upereke pakadali pano ndiyotani? Ndikupereka support yambiri kwambiri. Koma support imene ndikupereka sindikuyenera kunena chifukwa kuti ipanga compromise zimene zikuchitika. Komanso sine ndekha ayi. Pali anthu ambiri ma professionals, pali anthu ambiri amene akuyatu kuti anthu ena abe ali ndi mantha abe sakutuluka. Pali anthu ena amene akuziwa zinthu zambiri so kuposa zimene ndikuziwa ineyo. Zofanana ndi zimene ndikuziwa ine amene akukwiya koma angopindira ndevu mkamwa. Koma anthu amene akupereka support ku committee zikhala zo, it would be hypocritical for me to be here on air and talk about this without mentioning Professor Arthur Peter Mutharika. Zikhala nditu zopanda nzeru kuti ndikhale pano kukamba nkhani osakamba za Professor Arthur Peter Mutharika. Iwo asingero ayi ndi munthu ndipo ndizifoka zawo. Koma chimene ndifuna kunena apa nchonena kuti we have a president. Ifeyo pa nthawi inoyo tili president. Forget about the form, focus on the substance. IPM, Professor Arthur Peter Mutharika walemba chikalata at the right time. Kalata imene walemba ichi ndiyofunikira kwambiri yowauza komiti kuti gwirani ntchito yanu ndipo ine sinzatani kodi wabwereza mawu ake mu kalata imene jakubweza nena kuti sinditeteza wina aliyense niyogwirana. Kalata imene ndikumasuleni amalawi, ndikumasuleni amene mukundimvera. Kalata imene president walemba chifukwa kuti panali anthu ena amene amapita mseri nduna zimene zimapita kumseri ndikumakauza nduna ma MP makamaka a GBB amene ali mu committee manager komanso even so opposition for president amakhala ndi mphamvu kwa wina aliyense kumakauza unati kubwera wakutaura amene ndi appointiwa bwana anthu amene tikwaziwa amene akasankhidwa ndi abwana ndi mukamuchisa manyazi ndoti muchisa bwana ndifuna yake ibe mwana kuti nyasi zimenezi. It doesn't want anthu ayuze zina lake mwabera amalawi. Komano ndinanena ndipo ndikubwereza kunena kuti chiyembekezo chimene kalata imene ija yapereka kwa amalawi. Kudos Mr. President, we are good, but it's not enough. Sichokwanira tifuna notione ma actions ntchito zinthu zosiyana anthu amene atasunthe chifukwa cha zimene zijazo kusogologolo. Koma president, he's making his moves at the right time.
komanso sakufuna kupanga zaphuma chifukwa kuti afuna ateteze timanena kuti separation of powers, kuti pamene bungwe kapena kuti komiti ya parliament ikupanga zake asayisokoneze, ayisiye kaye imalize ndipo impase report, and that has given a lot of energy, protection and power to that committee. Baba Mulondera ndi azinzake amene akupanga zimenezi ya opseza tizigawenga iti timene timapita museri kumakanamiza dzina la president, kumakanamiza dzina la janja, koma zimva mphamvu ndifake mwaona ena aminister amene ndachira. So kumalawi kumachitika character cleaning kwambiri, anthu amaziyeresa koma ali ndi zawo zonyasa. Dzulo ndichipange call out this sinachiyankhule kupena paliponse. Agangata apereka 40 million ku CCP, ku mpingo wa CCP. That is total evil. Meje ndi usatana wenu zimene amapanga apo andani akuberani mabilioni amene ajawo 5 billion kumapita uko, then akutenga 40 million akupereka ku mpingo. It's not even close, you can't even compare. And mpingo ukumapusa ukusanduka ngati ka zimayi wachigololo. Mpingo, that's how the church has become, where it is sleeping with anyone. Mpingo wasanduka ukuchapa character ya wawamina akubazigawenga. So the church has a big role to play. The church, when I say the church, it's not just CCP, it is the Muslims, it is the Catholic Church, especially the Catholic Church, because we know better. If you are Catholic, bwino tindizo titekera zoti segula maso pa zinthu. Mpingo wathu unatipasa maganizidwe au mpingo sitimaganiza ngati mwa munthu wathu, timaganiza mosogozedwa ndi masomphenya a Yesu, Ambuye Yesu, kuzera mwa Peter, kuzera mwa Papa, ndi kuzera mwa utsogoleri waukulu osiyanasiyana. Sitimayendesa zinthu ngati mmene ndikufirira ine Alexius. So we have a better position to stand against power, even in the context where anthu akupereka ndalama kwa mpingo. For corruption imapanga extend mpaka to the church. Alright, so now wachulapo maina angapo amene ukunena kuti akukhudzidwa, according to you, akukhudzidwa mu katangale ndi ziphuphu mdziko muno, yomwe ili ukufunanso kuthana nayo mothandizidwa ndi anthu ena. Komano tione mu legal setting, is it ethical kubwera poyera kumachula maina monga momwe kuchitira iwe pano? No, it's very ethical. As long as the rule is umboni. So, anthu edi akupasa anthu amapereka ya chiphunzitso cha boza. So chinthu china chimene chachitika ku Malawi nchonena kuti maloya amene anatisogolera ena apindula nawo ndi kuba kwa nseriku, amapindula nawo ndipo sali mgulumo, ndipo ambiri ali mukateo, akuluakulu amene anayamba mwina anali kusogolo kwathu sikonse koma ali involved. So zimene zimachitika nzonena kuti system ngati imene lili ya tingolerekeza maloya, Malawi Law Society, chiphunzitso chimene amapereka ma half truths, amapereka kuti kukuzani chilungamo osakuzani chilungamo chonse. So it's true that there are ways where you can resolve and you can complain, you can raise up my issues are corruption. Komano in the context where my systems for 50 years, the judiciary has been mentioned in corruption, but there hasn't been anything that has been done. You and me, because of reason, kwaza kanditu makumi asanu takhala kamba zakatangale zakuba mwanseri za chigananga omwe anthu amene amagwira ntchito ku court akupanga, koma palibe chimene chinachitika. Ndi panopa pamene tayamba kuwatchula anthu ndi mayina omwe, pamene zayamba kuoneka kuti zinthu zikusintha, ndipo zinthu zisintha, ndipo zisintha ndithu afune asafune tikakamiza. Chifukwa chake ninji tikamakamba zakatanga ndikumangozikamba mwa mongo zungulira kapena mwa chigulugulu, osayika nkhope pa katangaleyo, osayika nkhope pa kuba mwa nseriku, zimangodusa ngati mphepo choncho, zimangoyenda ngati zaya Malawi kuli katangale, pa katangale paliponse, basi you move on. Pamene tikunena kuti ku judiciary kuli katangale, justice Chikopa ndi akatangale, ndi akuba amene wamwanseri,
chilungamo samayendesa bwino amadise ndakuba mwanseri akapanda ndakuba mwanseri kaya ndiwe akatolika kaya ndi wampingo wanji tikuyenera tizatchula anthu ndi dzina lawo amvula justice zondi mvula mbava yotheratu koma akuti ndi justice of the high court nditha kutchula mayina ambiri komanso tikamakamba kwa maloya kumanena kuti wapona kita amene ali mkatolika analinso kuseminari ngatini koma ndi wakuba ndi munthu amene waononga miyoyo ya anthu ambiri Rafu Kasambala anali wakuba ndipo anaononga miyoyo ya anthu ambiri. You mention names of people, you put a face umayika nkhope pa zoyipa zimene zikuchitika choncho ndi maona ndi anthu amapanga no connect. So people have started connecting the dots, they are connecting, and it's not even, no one can challenge me kuti angalowe mu court kuti akawina against me. Munthu amene amene ndamutchula umboni ndokwanira, and muziwe kunena kuti munthu ngati ineyo ndine activist kuyambira kalekale, ndine womenyera ufulu wa anthu. You can check years of doing this work. I've been doing this work. Mukhoza kuona nkhani ya mzimayi wa kunchinji amene nakamwinira kunchinji from Blantyre without being given money by anyone at Savon. Musa John pali anthu ambiri amene ndatusisa kundende over the years. So there's a track record of ine kugwira ntchito mu nkhani zimene za ufulu wa anthu, nkhani ya access to justice, kuti anthu alandire chilungamo. So ndinaona kunena kuti chilungamo chija nkhani yonena kuti nzilimbana ndi case by case sindipita kuti konse. I'll stay like that, ndikhala option mtima moyo wanga wonse. Chimene ndikuyenera kupanga, I had to change the system. I need to fight the system so that then when you fix the system, it trickles down to the other things. So this is what we're dealing with. We are dealing with Sanamina yakuti kuti chilungamo sichikuyenda chifukwa chani, and chifukwa choti pa track record imeneyo palibe amene angandisumire ineyo ndikukapambana pa khoti labwinobwino. Komanso even pa khoti labwinobwino akapambana ndi umboni umene woonesa unena kuti kuli mavuto ku makhoti oweruza milandu, makhoti athu a milandu, komanso ku profession imeneyi timaitcha kuti legal profession. It's no longer a profession. The profession has left in the legal profession. So kulibenso zokuti anthuwa ndithu dongosolo limayenda choncho chifukwa anthu akumangopereka ndalama kwa oweruza, amangopereka the justice has been put pa timati pachani pa azika ndithu paselo pansika kuti amene ali ndi zambiri apereke. That's what is happening. There's many tizithesa ndithu amene azithese ndife amalawi